おはようございます。 Bonjour. こんにちは。 Bonjour. こんばんは。 Bonsoir. ずいぶんお久しぶりですね。 Ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. お久しぶりでございます。 Ça fait longtemps. Ça fait un bail. ご無沙汰しています。 Je suis désolée de ne pas avoir donné de nouvelles. なぜか初めて会った気がしません。 Il me semble que nous nous sommes déjà vus quelque part. ご機嫌いかがですか？ Comment allez-vous? お元気ですか？ Ça va bien? 調子はどうですか？ Tout se passe bien? 何々さん、ご機嫌いかがですか？ Comment allez-vous, monsieur? 何か変わったことはありませんか？ Quelles sont les nouvelles? Quoi de neuf? ご家族の皆さんもお変わりなくお過ごしですか？ Comment va votre famille? ご両親はお元気ですか？ Comment vont vos parents? お父さんはお元気ですか？ Comment va votre père? お母さんはお元気ですか？ Comment va votre mère? ご兄弟たちはお元気ですか？ Comment vont vos frères? ご姉妹たちはお元気ですか？ Comment vont vos sœurs? ご主人はお元気ですか？ Comment va votre mari? 奥様はお元気ですか？ Comment va votre femme? 息子さんはお元気ですか？ Comment va votre fils? 娘さんはお元気ですか？ Comment va votre fille? 何々さんはお元気ですか？ Comment va monsieur? 最近どうしていましたか？ Qu'est-ce que vous avez fait ces derniers jours? 仕事は順調ですか？ Ça se passe bien au travail? 学校はどうですか？ Ça se passe bien à l'école? 体の具合はどうですか？ Comment va la santé? 元気です。 Je vais bien, merci. Ça va bien, merci. おかげさまで元気です。 Je vais très bien, je vous remercie. 体の調子はいいですよ。 Je suis en pleine forme. とても元気です。 Je vais très bien. 仕事は順調です。 Ça se passe bien au travail. 相変わらずです。 Bien, rien de spécial. 特に変わりはありません。 Il n'y a rien de nouveau. Il n'y a rien de spécial. まあまあです。 Comme ci, comme ça. 悪くないです。 Ça se passe pas mal. Ça va pas mal. あなたはいかがですか？ Et vous? あまりよくありません。 Ça ne va pas si bien. Ça ne va pas très bien. 悪いです。 Ça va mal. パッとしません。 Ça pourrait aller mieux. よくはありません。 Ça ne va pas très bien. 最悪です。 C'est horrible. C'est l'enfer. 最近疲れ気味です。 Je suis fatiguée en ce moment. ストレスが溜まっています。 Je suis sous pression. 休みがありません。 Je n'ai pas pu me reposer ces derniers temps. スランプに陥っています。 C'est le passage à vide. 恋人とうまくいっていません。 Ça ne se passe pas bien avec mon copain. 最近いろいろあって、 Je suis très préoccupée en ce moment. 仕事が大変です。 J'ai beaucoup de travail. 勉強で疲れています。 J'étudie beaucoup. Je suis très fatiguée. 忙しいです。 Je suis bien occupée. 忙しいけど元気です。 J'ai beaucoup à faire, mais ça va, je vais bien. 毎日慌ただしいです。 J'ai des journées très chargées. 暇です。 J'ai du temps en ce moment. 家族はみんな元気です。 Ma famille va bien. 両親は元気です。 Mes parents vont bien. 父は元気です。 Mon père va bien. 母は元気です。 Ma mère va bien. 夫は変わりありません。 Mon mari va bien. 妻は変わりありません。 Ma femme va bien. 息子は元気です。 Mon fils va bien. 娘は元気です。 Ma fille va bien. 母が入院しています。 Ma mère est à l'hôpital. それは何よりです。 Je suis contente d'entendre ça. 元気そうで何よりです。 Je suis contente que vous alliez bien. よかったですね。 Je suis contente pour vous. お気の毒ですね。 Je suis désolée pour vous. 大変ですね。 Je vous plains. 落ち込まないで。 Ne vous en faites pas trop. 元気出してください。 Haut les cœurs. 解決するといいですね。 J'espère que tout va s'arranger. 元気になるといいですね。 J'espère qu'il ira mieux. はじめまして。 Enchantée. 私は何々と申します。 Je m'appelle. 姓が何々で、名前が何々です。 Mon nom de famille est et mon prénom est. あなたのお名前は？ Comment vous appelez-vous? お名前を伺ってもいいですか？ Puis-je vous demander votre nom, s'il vous plaît? あなたのご職業は？ Quelle est votre profession? おいくつですか？ Quel âge avez-vous? お目にかかれて嬉しいです。 Je suis enchantée de faire votre connaissance. お近づきになれて嬉しいです。 Je suis heureuse de vous avoir rencontré. 以前からお会いしたいと思っていました。 Ça fait longtemps que je voulais vous rencontrer. 会えて嬉しいです。 Je suis contente de vous voir. お会いできて大変光栄に思っています。 Je suis ravie de vous avoir rencontré. 会えるのを楽しみにしていました。 J'étais impatiente de vous rencontrer. お噂はかねがね伺っていました。 J'ai beaucoup entendu parler de vous. お目にかかれてよかったです。 J'ai été enchantée de faire votre connaissance. よく会いますね。
On se croise souvent, n'est-ce pas? こんにちは、ゆりさんですよね。 Bonjour, vous êtes Yuri, n'est-ce pas? 何々さんに紹介していただいた何々と申します。 Je suis m'a présenté. どうぞよろしくお願いします。 Enchantée. Je suis contente de travailler avec vous. こちらこそ、 Moi aussi, tout le plaisir est pour moi. 私こそお会いできて嬉しいです。 Moi aussi, je suis contente de vous avoir rencontré. 何々さんはお元気ですか？ Comment va monsieur? ご紹介します。 Je vais vous présenter. こちらは何々さんです。 C'est monsieur. 友達の何々さんを紹介します。 Je vous présente mon ami. 何々さんを紹介していただけませんか？ Pourriez-vous me présenter à monsieur? 学生です。 Je suis étudiante. 17歳です。 J'ai 17 ans. 高校3年生です。 Je suis en dernière année de lycée. 大学生です。 Je suis étudiante à l'université. 語学学校に通っています。 Je suis étudiante en langue. 家の手伝いをしています。 Je m'occupe de ma famille. 私は24歳です。 J'ai 24 ans. 公務員です。 Je suis fonctionnaire. 大学を卒業して専門学校に通っています。 J'ai fini mes études à l'université et je suis des cours dans une école spécialisée. 今年36歳になります。 J'aurai 36 ans cette année. 会社員です。 Je suis salariée. 先月50歳になりました。 J'ai eu 50 ans le mois dernier. 専業主婦をしています。 Je suis femme au foyer. どこにお住まいですか？ Où habitez-vous? どちらからいらっしゃいましたか？ D'où venez-vous? いつこちらに来たのですか？ Quand êtes-vous arrivé ici? パリに住んで長いのですか？ Ça fait longtemps que vous habitez à Paris? ここは気に入りましたか？ Ça vous plaît d'habiter ici? 東京に来るのは何度目ですか？ Combien de fois êtes-vous venu à Tokyo? 日本の北海道というところです。 Je viens d'une ville qui s'appelle Hokkaido. 日本から来ました。 Je viens du Japon. Je suis japonaise. ニースから来ました。 Je viens de Nice. おとといです。 Je suis arrivée avant-hier. 1週間前です。 Je suis arrivée il y a une semaine. またお会いしましょう。 On se revoit bientôt. お会いできてよかったです。 Je suis contente de vous voir. とても楽しくお話できました。 J'ai apprécié notre discussion. またお会いしましょう。 À bientôt. これからも連絡を取り合いましょう。 On se recontacte. On s'appelle. On s'écrit. 気をつけてね。 Prends soin de toi. 皆様によろしく。 Saluez tout le monde de ma part. ご両親によろしく。 Dites bonjour à vos parents de ma part. 良いご旅行を。 Bon voyage. 楽しい週末を。 Bon week-end. 楽しい一日を。 Bonne journée. ご成功をお祈りいたします。 Je vous souhaite de réussir. Je vous souhaite bonne chance. 頑張ってね。 Bon courage. いつまたお会いできますか？ Quand pourrais-je vous revoir? 何々さんによろしくお伝えください。 Dites bonjour à monsieur de ma part. 必ず伝えます。 Je lui transmettrai le message sans faute. さようなら。 Au revoir. お元気で。 Prenez soin de vous. 体に気をつけてね。 Prenez bien soin de votre santé. お体にお気をつけてお過ごしください。 Prenez bien soin de votre santé pendant votre séjour. 明日また会いましょう。 À demain. ではまた来週。 À la semaine prochaine. また向こうで会いましょう。 On se reverra là-bas. それでは10時に。 On se voit à 10 heures. また近いうちに。 À très bientôt. またお目にかかるまで。 À la prochaine fois. また後で。 À plus tard. À tout à l'heure. またそのうちに。 À un de ces jours. そろそろおいとましなければなりません。 Je suis désolée, mais je dois vous laisser. 残念ですが、そろそろ失礼いたします。 Je regrette, mais je dois m'en aller. お仕事頑張ってください。 Bon courage pour votre travail. お会いできて嬉しかったです。 Je suis heureuse de vous avoir rencontré. おやすみなさい。 Bonne nuit. とても楽しかったです。 J'ai passé un très bon moment. お達者で。 Prenez soin de vous. お幸せに。 Bonne continuation. 幸運をお祈りいたします。 Tous mes vœux vous accompagnent. では、失礼いたします。 Je suis désolée, mais je dois m'en aller. 後でテクストで送ります。 Je vous envoie un texto plus tard. 自己紹介します。 Je me présente. 私は何々と申します。 Je m'appelle. 姓が何々で、名前が何々です。 Mon nom de famille est et mon prénom est. 友達からは何々と呼ばれています。 Mes amis m'appellent. On m'appelle. 1977年8月5日生まれです。 Je suis née le 5 août 1977. 25歳です。 J'ai 25 ans. 1976年生まれです。 Je suis née en 1976. うさぎ年生まれです。 Je suis née l'année du lapin. 天秤座です。 Je suis Balance. 東京で一
一人暮らしをしています。 J'habite seule à Tokyo. 神戸で家族と暮らしています。 J'habite chez mes parents à Kobe. マンションに住んでいます。 J'habite dans un appartement. 一戸建てに住んでいます。 J'habite dans une maison. 結婚した姉の家に住んでいます。 J'habite chez ma sœur qui est mariée. 家族と一緒に住んでいます。 J'habite avec ma famille. 社員寮に住んでいます。 J'habite dans un foyer d'entreprise. 私は横浜出身です。 Je suis originaire de Yokohama. 東京の近くです。 Ce n'est pas loin de Tokyo. 小さい頃は祖父の家で育ちました。 J'ai habité chez mon grand-père quand j'étais petite. おめでとう。 Félicitations. 本当におめでとうございます。 Toutes mes félicitations. お祝い申し上げます。 Mes félicitations les plus sincères. お誕生日おめでとう。 Joyeux anniversaire. ご結婚おめでとう。 Félicitations pour votre mariage. 婚約おめでとう。 Félicitations pour vos fiançailles. ご卒業おめでとう。 Félicitations pour votre diplôme. 入学おめでとう。 Félicitations pour votre admission. 昇進おめでとうございます。 Félicitations pour votre promotion. ご出産おめでとう。 Félicitations pour votre bébé. 合格おめでとう。 Félicitations pour votre admission. ご就職おめでとうございます。 Félicitations pour votre poste. この度のご昇進誠におめでとうございます。 Félicitations pour votre promotion. メリークリスマス。 Joyeux Noël. 明けましておめでとうございます。 Bonne année. 退院おめでとうございます。 Je suis heureuse d'apprendre que vous êtes sorti de l'hôpital. 受賞おめでとうございます。 Félicitations pour cette récompense. 優勝おめでとうございます。 Félicitations pour cette victoire. よかったですね。 Je suis heureuse pour vous. やりましたね。 Vous y êtes arrivé. ありがとう。 Merci. ありがとうございました。 Merci beaucoup. 心から感謝しております。 Merci du fond du cœur. あなたのご好意に感謝いたします。 J'ai beaucoup apprécié votre gentillesse. ご親切にありがとうございます。 Je vous remercie de votre gentillesse. これで借りができましたね。 Maintenant, je vous suis extrêmement redevable. あなたは本当に親切な方ですね。 Vous êtes vraiment gentille. 何とお礼を申し上げればいいかわかりません。 Je ne sais pas comment vous remercier. 親切にしていただき、本当に感謝しています。 Je vous remercie vraiment de votre attention. 何から何まで気遣っていただいて本当にありがとう。 Je vous remercie pour tout ce que vous avez fait pour nous. あなたのご親切は忘れません。 Je n'oublierai jamais votre gentillesse. ごちそうさまでした。 Je vous remercie pour ce repas délicieux. 先日はありがと Merci encore pour la dernière fois. う。私を誘ってくれてありがとう。 Merci de votre invitation. ご招待ありがとうございます。 Merci pour l'invitation. おごってくれてありがとう。 Merci pour ce dîner. Merci pour ce déjeuner. Merci pour ce petit déjeuner. Merci pour ce thé. Merci pour ce verre. 食事が本当に美味しかったです。 Le repas était vraiment délicieux. アドバイスありがとう。 Merci pour vos conseils. ご苦労様です。 Merci de votre aide. どういたしまして。 Je vous en prie. 大したことないですよ。 Ce n'est rien. いいんですよ。 Ne vous inquiétez pas. ほんの気持ちです。 Voici un petit quelque chose pour vous exprimer ma gratitude. お礼には及びません。 Je vous en prie, ce n'est rien. 当然のことをしたまでです。 C'est tout naturel. 何でもないことです。 Ce n'est rien. お構いになるほどのことではありません。 Ce n'est pas la peine d'en faire toute une histoire. いつでもお役に立ちます。 Je suis à votre disposition. こちらこそ。 Ce fut un plaisir. 気に入ってくれて嬉しいです。 Je suis contente que ça vous plaise. プレゼントありがとうございました。 Je vous remercie pour votre cadeau. 思いがけないプレゼント、とても嬉しいです。 Je vous remercie pour votre cadeau. Je ne m'y attendais pas du tout. 大切にします。 J'en prendrai soin. 早速使わせてもらいます。 Je vais m'en servir tout de suite. 前から欲しいものでした。 J'en voulais depuis longtemps. いい記念になります。 Ça me fera de bons souvenirs. 父が亡くなりました。 Mon père est décédé. 友達が交通事故で亡くなりました。 J'ai perdu un ami dans un accident de la circulation. 離婚しました。 J'ai divorcé. 息子が入院しました。 Mon fils est hospitalisé. Mon fils est à l'hôpital. 大学に落ちました。 Je n'ai pas réussi l'examen d'entrée à l'université. なんとお慰めしたらよいかわかりません。 Je ne sais que dire pour vous consoler. ご冥福をお祈りします。 Toutes mes condoléances. あまり気を落とさないで。 Tenez bon, ne vous laissez pas abattre. 運が悪かったですね。 Vous n'avez pas eu de chance. すみません。 Désolée. 本当にごめんなさい。 Je suis vraiment désolée. 失礼いたしました。 Veuillez me pardonner. 心から申し訳なく思っております。 Je suis profondément désolée. なんともお詫びのしようもございません。
Je ne sais pas comment me faire pardonner. 大変ご迷惑をおかけいたします。 Je suis désolée de vous déranger. こんなにご迷惑をおかけして申し訳ありません。 Je suis vraiment désolée de vous avoir dérangé. 私が間違っていました。 C'est moi qui avais tort. 勘違いしていました。 C'est moi qui me suis trompée. どうぞ悪く取らないでください。 Ne le prenez pas mal, s'il vous plaît. 悪気はありませんでした。 Je ne pensais pas à mal. 遅れてごめんね。 Je suis désolée d'être en retard. 連絡できずにすみません。 Je suis désolée de ne pas avoir pu vous contacter. 邪魔をしてごめんなさい。 Je suis désolée de vous déranger. お手数をかけてすみません。 Je suis désolée de vous déranger. 約束を忘れてごめんね。 Je suis désolée d'avoir oublié ma promesse. 嘘をついてごめんね。 Pardonne-moi de t'avoir menti. きついことを言ってごめんなさい。 Je suis désolée. Mes mots ont dépassé ma pensée. 心配かけてすみません。 Je suis désolée de vous avoir causé des ennuis. Je suis désolée de vous avoir inquiété. 大丈夫です。 Il n'y a pas de problème. Ce n'est pas grave, mais je vous en prie. どういたしまして。 Je vous en prie. お気になさらないでください。 Ne vous inquiétez pas. 大したことないですよ。 Ce n'est pas grand-chose. そんなこともうおっしゃらないでください。 N'en parlons plus. 何でもないことです。 Ce n'est rien. 今後は気をつけてください。 La prochaine fois, faites attention. もう気にしてないから。 Ce n'est pas grave, c'est déjà oublié. 日本語を話せますか？ Parlez-vous japonais? 英語を話せますか？ Parlez-vous anglais? 日本語がわかりますか？ Comprenez-vous le japonais? はい、少し話せます。 Oui, je parle un peu. いいえ、話せません。 Non, je ne parle pas. 話せませんが、ある程度聞き取ることはできます。 Je ne parle pas, mais je comprends un peu. 会話はできますが、書けません。 Je le parle, mais je ne sais pas l'écrire. ゆっくり話してもらえればわかります。 Je comprends si on me parle lentement. 少しだけわかります。 Je comprends un peu. 英語ならわかります。 Je comprends si c'est en anglais. 全くわかりません。 Je ne comprends absolument pas. 漢字で書いていただけませんか？ Pouvez-vous me l'écrire en kanji? 私の言ってることがわかりますか？ Comprenez-vous ce que je dis? おっしゃることがわかりません。 Je ne comprends pas ce que vous dites. 何ですって？ Pardon? もう一度おっしゃってください。 Pourriez-vous répéter, s'il vous plaît? もっとゆっくり話していただけますか？ Pourriez-vous parler plus lentement, s'il vous plaît? 今の言葉が聞き取れませんでした。 Je n'ai pas bien entendu vos derniers mots. もう一度名前を教えてください。 Pouvez-vous me répéter votre nom, s'il vous plaît? もう少し大きな声でお話しください。 Pourriez-vous parler un peu plus fort, s'il vous plaît? スペルを教えてください。 Pouvez-vous épeler, s'il vous plaît? 漢字で書いてください。 Pourriez-vous l'écrire en kanji, s'il vous plaît? 英語で書いてください。 Pourriez-vous l'écrire en anglais, s'il vous plaît? ここに書いてください。 Écrivez ici, s'il vous plaît. それは何という意味ですか？ Qu'est-ce que ça veut dire, ça? 英語ではどういう意味ですか？ Qu'est-ce que ça veut dire, en anglais? 英語では何と言いますか？ Comment dit-on en anglais? 日本語では何々と言います。 En japonais, on dit... どのような意味でその言葉を使っていますか？ Comment utilise-t-on ce mot? 私は何々の意味で使っています。 Je m'en sers pour dire... 日本語のわかる人は誰かいませんか？ Y a-t-il quelqu'un qui comprend le japonais? 英語のわかる人は誰かいませんか？ Y a-t-il quelqu'un qui comprend l'anglais? 日本は初めてですか？ C'est la première fois que vous venez au Japon? 日本の印象はどうですか？ Que pensez-vous du Japon? 日本食は口に合いますか？ Est-ce que vous aimez la cuisine japonaise? なぜ日本に来られましたか？ Pourquoi êtes-vous venu au Japon? 日本にはいつまでいますか？ Combien de temps restez-vous au Japon? お名前は何ですか？ Comment vous appelez-vous? どちらにお住まいですか？ Où habitez-vous? 誕生日はいつですか？ Quand est votre anniversaire? 何年生まれですか？ Quelle est votre année de naissance? 何歳ですか？ Quel âge avez-vous? お年はおいくつですか？ Est-ce que je peux vous demander votre âge? 同じ年ですね。 Nous avons le même âge. どんなお仕事をされていますか？ Quel est votre métier? Quelle est votre profession? ご趣味は何ですか？ Quels sont vos loisirs? ご出身は？ D'où venez-vous? 大都市のどこが近いですか？ Quelle est la ville la plus proche? ずっとこちらにお住まいですか？ Ça fait longtemps que vous habitez ici? 明日はお暇ですか？ Êtes-vous libre demain? 明日ちょっとお尋ねしてもいいですか？ Puis-je venir vous voir demain? できれば今日の午後あなたにお目にかかりたいのですが、 Je voudrais vous voir cet après-midi si possible. 今週金曜の夜映画を見に行きませんか？ Est-ce que ça vous dirait d'aller au cinéma ce vendredi soir? 28日なんだけど空いてますか？ Est-ce que vous êtes libre le 28? 明後日はどうですか？ Et après-demain? いつがお暇ですか？
Quand serez-vous libre? 来週中にお会いできる時間を作ってはいただけないでしょうか。 Est-ce que vous pouvez vous libérer dans la semaine prochaine? 何時までお暇ですか？ Jusqu'à quelle heure êtes-vous libre? 次の会議はいつですか？ Quand a lieu la prochaine réunion? 試験はいつですか？ Quand aura lieu l'examen? いつどこでお会いしましょうか？ Quand et où peut-on se retrouver? Quand et où peut-on se donner rendez-vous? 新宿駅の東口で8時にお会いしましょう。 Donnons-nous rendez-vous à la sortie est de la station Shinjuku à 8 heures. ピラミッド広場のジャンヌ・ダルク像の前で6時はいかがですか？ On se donne rendez-vous devant la statue de Jeanne d'Arc sur la place des Pyramides à 6 heures. 遅れないようにね。 Soyez à l'heure, ne soyez pas en retard. ぜひ来てくださいね。 Vous viendrez, n'est-ce pas? ええ、暇ですよ。 Oui, je suis libre. 申し訳ないのですが、今日は他の約束があります。 Je suis désolée, mais j'ai déjà un autre rendez-vous aujourd'hui. ごめんなさい。今週はちょっと忙しいの。 Je suis désolée, mais je suis un peu occupée cette semaine. 来週ではダメですか？ Est-ce que c'est possible la semaine prochaine? あさっての夜以外なら大丈夫です。 Je suis disponible sauf après-demain soir. 都合がつくかどうかまだはっきりわかりません。 Je ne suis pas sûre de pouvoir me libérer. 今日の午後なら家にいます。 Je vais rester à la maison cet après-midi. 5時以降なら暇です。 Je serai libre à partir de 5 heures. 21日の午後です。 C'est le 21 dans l'après-midi. 水曜日の8時です。 C'est mercredi à 8 heures. 木曜日の夜です。 C'est jeudi soir. 毎週日曜日です。 C'est tous les dimanches. いつでも構いません。 Quand vous voulez, quand ça vous arrange. いつでも好きな時に来てもらって結構です。 Venez quand vous voulez. わかりました。 J'ai compris. Très bien, entendu. わかりました。間違いなく参ります。 J'ai compris. Je viendrai sans faute. お待ちしています。 Je vous attends. 6時にお約束していましたが、お伺いできません。すみません。 J'avais rendez-vous à 6 heures, mais je ne pourrai pas venir. Désolée. 今度はいつお会いできますか？ Quand pourrais-je vous revoir? 約束の時間を遅らせていただけませんか？ Pouvons-nous nous retrouver un peu plus tard? お会いするのを別の日に延ばしていただけませんか？ Est-ce que nous pouvons reporter notre rendez-vous? ちょっとすいません。 Excusez-moi. シャルル・アズナブールさん。 Monsieur Charles Aznavour, 皆さん、 votre attention s'il vous plaît. イザベル・アジャーニ先生、 Madame Isabelle Adjani, ジャン・フランソワ・モンタン先生、 Docteur Montand, アルフレッド・ジェラール社長。 Monsieur Alfred Gérard. もしもし、 Allô? すみませんが、 Excusez-moi, mais... ごめんください。 Excusez-moi. これを頼みたいのですが、 Pourriez-vous faire cela pour moi? これが欲しいのですが、 Je voudrais ceci. お願いがあるのですが、 J'aurais un service à vous demander. お聞きしたいのですが、 Est-ce que je peux vous poser une question? 買ってきてもらいたいのですが、 Il y a quelque chose que je voudrais que vous m'achetiez. ここに座ってもいいですか？ Je peux m'asseoir ici? ここに自転車を止めてもいいですか？ Je peux laisser mon vélo ici? それを取ってもらってもいいですか？ Pouvez-vous me passer cela? これを飲んでもいいですか？ Est-ce que je peux boire ce verre? Est-ce que je peux prendre ce verre? 手伝っていただけますか？ Pouvez-vous m'aider, s'il vous plaît? ここではタバコを吸わないようにお願いします。 Veuillez ne pas fumer ici. あなたの住所と名前をおっしゃってください。 Donnez-moi votre nom et votre adresse, s'il vous plaît. ちょっと待ってください。 Attendez un instant. Attendez un moment. 急いでください。 Faites vite, s'il vous plaît. 窓を開けてもいいですか？ Je peux ouvrir la fenêtre? はい。 Oui. いいえ。 Non. ああ、そうですか。 Ah bon? 私もそう思います。 Je suis d'accord. 確かにそうです。 Vous avez complètement raison. わかりました。 D'accord, je comprends. そうだといいけど、 J'espère que c'est ça. おそらくそうだ。 Ça se peut. 本当にそうです。 C'est exactement ça. C'est tout à fait ça. もちろんです。 Bien sûr. 私も同感です。 Je suis d'accord avec vous. 承知しました。 Entendu. お言葉に甘えます。 C'est très gentil. C'est trop gentil. 言う通りです。 Comme vous dites, お安いご用です。 aucun problème. 私もそう思っていました。 C'est ce que je me disais. 気持ちはよくわかります。 Je comprends ce que vous ressentez. 私もそんな気がする。 Je trouve aussi. Je vous comprends. 確かにそうです。 C'est exactement ça. どちらでもいいです。 Ça m'est égal. Je n'ai pas de préférence. お好きなようにしてください。 Faites comme vous voulez. それは素晴らしいですね。 Oh, c'est génial. Oh, c'est super. なるほど。 Je vois, évidemment. いいえ、違います。 Non, ce n'est pas ça.
そう思いません。 Je ne trouve pas. Je ne suis pas d'accord. 何かの間違いじゃない？ Est-ce que vous en êtes sûr? 本当ですか？ C'est vrai? ありえません。 C'est pas possible. C'est pas vrai. そうかしら。 Vous croyez? Vous pensez? とんでもございません。 Non, ce n'est pas du tout ça. Non, pas du tout. いいえ、結構です。 Non merci. 残念ながら同意できません。 Je suis désolée, mais je ne suis pas d'accord avec vous. どちらかといえばやりたくないです。 Si je pouvais l'éviter, je préférerais ne pas le faire. それについては賛成できないな。 Je suis désolée, mais je ne suis pas d'accord avec vous. そんなことはありません。 Ce n'est pas ça. Non, pas du tout. できればご遠慮させていただきたいのですが。 Si possible, je préférerais éviter. Si possible, je préférerais m'abstenir. 無茶言わないでください。 Ne dites pas ça. お引き受けしたいのは山々ですが、お断りします。 Je voudrais bien vous aider, mais je ne peux pas. どうぞ召し上がってください。 Je vous en prie. Commencez. 私のできることは何でもしますよ。 Je ferai tout mon possible. 最善を尽くします。 Je fais de mon mieux. Je ferai de mon mieux. お手伝いしましょうか？ Je peux vous aider? 今何時ですか？ Quelle heure est-il? 失礼ですが、何時か教えていただけますか？ Excusez-moi. Avez-vous l'heure, s'il vous plaît? 時計持ってる？ Tu as une montre? Tu as l'heure? あなたの時計は今何時ですか？ Quelle heure avez-vous? Vous avez l'heure? 日本は今何時ですか？ Quelle heure est-il au Japon? 正確な時間を教えてもらえますか？ Je peux avoir l'heure exacte, s'il vous plaît? 何時にお会いしますか？ À quelle heure avez-vous rendez-vous? 仕事は何時からですか？ À quelle heure commencez-vous à travailler? 学校は何時に終わりますか？ À quelle heure finissez-vous les cours? 試験は何時から何時までですか？ Combien de temps dure l'examen? C'est à partir de quelle heure? ディナーの予約は何時ですか？ À quelle heure avez-vous rendez-vous pour dîner? 朝食は何時ですか？ À quelle heure est le petit déjeuner? 私は何時に伺えばよろしいですか？ À quelle heure voulez-vous que je vienne? 何時に着きますか？ À quelle heure arrivez-vous? Vous arrivez à quelle heure? こちらは何時にオープンしますか？ À quelle heure ouvrez-vous? Ça ouvre à quelle heure? ミュージカルは何時からですか？ À quelle heure commence la comédie musicale? このお店は何時までやっていますか？ Jusqu'à quelle heure ce magasin est-il ouvert? 年末の連休はどれぐらいありますか？ Quelle est la durée des vacances de fin d'année? Quelle est la durée de vos vacances de fin d'année? 家から会社までどのくらいかかりますか？ Combien de temps mettez-vous pour aller au travail de chez vous? 家から最寄り駅までどのくらいかかりますか？ Combien de temps faut-il pour aller à la station la plus proche de chez vous? ちょうど5時です。 Il est 5 heures précises. およそ8時です。 Il est environ 8 heures. 今1時15分です。 Maintenant, il est 1 heure et quart. 正午です。 Il est midi. 夜の12時です。 Il est minuit. 2時近くです。 Il est à peu près 2 heures. 時計はないのですが、おそらく4時を過ぎたでしょう。 Je n'ai pas de montre, mais il doit être 4 heures passées. 10時15分前です。 Il est 10 heures moins le quart. 5時45分です。 Il est 5 heures 45. 仕事は9時から5時までです。 On travaille de 9 heures à 5 heures. Je travaille de 9 heures à 5 heures. 6時に終わります。 Je finis à 6 heures. 午後7時に会いましょう。 On se voit à 7 heures du soir. On se voit à 19 heures. 9時頃に来てください。 Pouvez-vous venir vers 9 heures? 午前10時からです。 Ça commence à 10 heures du matin. On commence à 10 heures du matin. 20時上演なので30分前に入れます。 Comme le spectacle commence à 20 heures, les portes ouvrent 30 minutes avant. 閉店は午後11時です。 Le magasin ferme à 11 heures du soir. 24時間営業です。 Il est ouvert 24 heures sur 24. 休日は5日間あります。 Il y a 5 jours de vacances. Il y aura 5 jours de vacances. Nous aurons 5 jours de vacances. 歩いて5分です。 Ça prend 5 minutes à pied. 車で3時間ぐらいかかります。 Il faut environ 3 heures en voiture. 地下鉄で20分です。 Il faut 20 minutes en métro. もうそんな時間ですか？ Il est déjà si tard. 思ったよりも早いですね。 Il est plus rapide que je pensais. 思ったよりも遅いですね。 Il est plus lent que je pensais. そんなに早いとは思いませんでした。 Je ne l'imaginais pas si rapide. そんなに遅いとは思いませんでした。 Je ne l'imaginais pas si lent. 7時に起こしてください。 Réveillez-moi à 7 heures, s'il vous plaît. 目覚まし時計を朝6時半にかけてあります。 J'ai mis le réveil à 6h30 du matin. 時間に間に合いますか？ Arriverez-vous à l'heure? すみません。約束の時間に遅れそうです。 Je suis désolée, je vais être en retard.
時間を潰しています。 Je tue le temps. 時間をもてあそんでいるなら勉強しなさいよ。 Si tu as du temps, tu devrais étudier. 時間を節約しなさい。 Ne perdez pas votre temps. 時間を有効に使いたい。 Je veux optimiser le temps imparti. もう出かける時間です。 Il est l'heure de partir. C'est l'heure de partir. なるべく早く来て。 Venez au plus vite. 急がば回れ。 Hâte-toi lentement. 時は金なり。 Le temps, c'est de l'argent. 今日は何日ですか？ On est le combien aujourd'hui? 今日は何曜日ですか？ Quel jour sommes-nous? 明日は何曜日ですか？ Quel jour serons-nous demain? 昨日は何曜日でしたか？ Quel jour étions-nous hier? 何曜日にお会いしますか？ On se voit quel jour? 何曜日に伺えばよろしいですか？ Quel jour est-ce que je peux venir vous voir? 土曜日でもいいですか？ Est-ce que samedi vous irez? Est-ce que samedi vous conviendrait? 生年月日はいつですか？ Quelle est votre date de naissance? 今日は4月20日です。 Aujourd'hui, on est le 20 avril. 今日は8日です。 Nous sommes le 8. 今日は水曜日です。 Aujourd'hui, c'est mercredi. Aujourd'hui, on est mercredi. 昨日は木曜日でした。 Hier, c'était jeudi. 明日は日曜日なのでお休みです。 Nous sommes fermés demain. C'est dimanche. 昨日は29日でした。 Hier, c'était le 29. 定休日は月曜です。 C'est fermé le lundi. 私の誕生日は1975年1月30日です。 Je suis né le 30 janvier 1975. Mon anniversaire, c'est le 30 janvier 1975. 8月19日生まれです。 Je suis né le 19 août. 今月の10日に伺います。 J'arrive le 10 de ce mois. 5月3日まで滞在します。 Je reste jusqu'au 3 mai. 4月29日から5月5日までお休みです。 Je suis en congé du 29 avril au 5 mai. 10月10日頃に来るはずです。 Il devrait venir vers le 10 octobre. すごく嬉しいです。 Je suis très contente. ほっとしています。 Je suis soulagée. Je me sens soulagée. くつろいでいます。 Je suis à mon aise. すごく面白いです。 C'est très intéressant. C'est très drôle. すごくおかしいです。 C'est très drôle. C'est très rigolo. すごく感動しました。 J'ai été très émue. Ça m'a beaucoup touchée. いい加減にしてください。 Arrêtez. Ça suffit maintenant. イライラしています。 Je suis énervée. Ça m'énerve. すごく焦っています。 Je suis très inquiète. Je suis très stressée. Je suis très angoissée. 見るのも嫌です。 Je ne veux même pas le voir. ひどく腹が立ちます。 Je suis très en colère. C'est très agaçant. とても悲しいです。 Je suis très triste. C'est très triste. すごく寂しいです。 Je suis triste. Je me sens seule. すごく残念です。 C'est très dommage. バカみたいです。 Je me sens ridicule. Ça a l'air ridicule. C'est ridicule. がっかりしています。 Je suis déçue. いろいろと迷っています。 Je ne sais pas quoi faire. 自信がありません。 Je n'ai pas confiance en moi. 緊張しています。 Je suis nerveuse. 大変驚きました。 J'ai été très étonnée. C'était très surprenant. 情けないです。 J'ai honte. C'est minable. C'est lamentable. ひどいです。 Je suis dégoûtée. Je suis très déçue. 面倒です。 C'est ennuyeux. 名残惜しいです。 Il va me manquer. 羨ましいです。 Vous en avez de la chance. 怖いです。 J'ai peur. Ça fait peur. かわいそうです。 Je suis désolée pour lui. 不思議です。 C'est bizarre. 興奮しています。 Je suis excitée. 電話をかけたいのですが、 Je voudrais téléphoner. 公衆電話はどこですか？ Où est la cabine téléphonique? この近くに公衆電話はありますか？ Y a-t-il une cabine téléphonique près d'ici? この電話をお借りしてもよろしいでしょうか？ Puis-je utiliser ce téléphone? 携帯電話を貸してもらってもいいでしょうか？ Pourriez-vous me prêter votre portable? 料金は私が支払います。 C'est moi qui paie le coût de la communication. コレクトコールでお願いします。 Je voudrais appeler en PCV, s'il vous plaît. 日本に電話をかけたいのですが、 Je voudrais téléphoner au Japon. この電話で国際電話はできますか？ Puis-je appeler l'international de ce poste? もしもし、 Allô? もしもし、何々さん？ Allô, monsieur? もしもし、何々さんのお宅ですか？ Allô, je suis bien chez monsieur. 何々さんお願いします。 Puis-je parler à monsieur, s'il vous plaît? 夜分遅くにすみません。 Je suis désolée de vous appeler si tard. お間違いのようです。 Je pense que vous vous êtes trompé de numéro. 今留守にしています。 Il est absent pour le moment. メッセージをお話しください。 Laissez-lui un message. 失礼しました。
番号を間違えました。 Je suis désolée, j'ai dû me tromper de numéro. どなたですか？ Qui est à l'appareil, s'il vous plaît? そのままお待ちください。 Ne quittez pas, s'il vous plaît. 私ですが。 C'est moi-même. おります。どちら様ですか？ Oui, il est là. C'est de la part de qui, s'il vous plaît? こちらは松田由紀と申します。 C'est de la part de Yuki Matsuda. 何々さんの友人の何々です。 De la part de... Je suis un ami de... 少々お待ちください。すぐに変わります。 Ne quittez pas, s'il vous plaît. Je vous le passe. 伝言があれば承りますが。 Voulez-vous lui laisser un message? はい。お電話をくださるようお伝えください。 Oui, demandez-lui de me rappeler, s'il vous plaît. 後ほどまたお電話いたします。 Je le rappellerai plus tard. このメッセージを聞いたら電話してください。 Pouvez-vous me rappeler si vous avez ce message? Pouvez-vous me rappeler quand vous avez ce message? 私から電話があったとお伝えください。 Pourriez-vous lui dire que j'ai appelé? いつ頃お帰りになりますか？ Quand est-ce qu'il revient? ご連絡は取れますでしょうか？ Comment puis-je le joindre? いいえ、それには及びません。 Merci, mais ce n'est pas la peine. もう少しゆっくり話してもらえますか？ Pourriez-vous parler plus lentement, s'il vous plaît? ちょっと声が聞き取りにくいのですが。 Je ne vous entends pas très bien. 今どこにいるの？ Où es-tu, là? ありがとうございます。失礼します。 Merci beaucoup. Au revoir. お話し中です。 Il est en ligne. もっと具体的に言ってもらえますか？ Pourriez-vous être plus précis, s'il vous plaît? おっしゃる意味がわかりません。 Je ne comprends pas ce que vous me dites. ちょっと考えさせてください。 Laissez-moi un peu réfléchir. 少し考えてもいいですか？ Est-ce que je peux y réfléchir un peu? すみませんが、それについてはよくわかりません。 Je suis désolée, mais je ne sais pas trop. 見当もつきませんね。 Je n'en ai aucune idée. 何と言えばいいのかわからないけど、察してくれる？ Je ne sais pas quoi dire, mais tu vois, non?